Mba'eichapa, che ha'e temimbo'e Karen Rojas, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Arroyos Esteros pegua. Ko árape amombe'úta peẽme ñembosarái ha'éva descanso o rayuela. Pe descanso o rayuela ikatu jahai opaichagua hína. Ko árape che amombe'úta peẽme mba'éichapa hína pe oje'éva chupe de manera rectangular. Mba'épa jajapo va'erã? Japoĩ va'erã peteĩ ita káda rrekuádro oĩvape. Ha pe oñembosaráiva ohupi va'erã peteĩ ipy ha ojagarra va'erã pe ita omombo va'ekue ha oñepyrũ opopo káda rrektangulohápe. Ha péicha jaháta hese káda únope japoi jahávo hína ñakompleta peve. Ndajapoi va'erã rrája ári pórke upéicharõ japerdéta. Avei pe mitã oñembosaráiva hína ojapopaitévo enterovetéa rrekuádro ojavy'ỹ rehe ikatu hína upe rire ojapo peteĩ hoga'irã ha oreko vove ha'e la hoga'i pe ambue mitã ndikatuvémai opopo upéa pe rectángulo ái. Péicha ñañembosarái va'erã, japoi la ñande ita, jahupi ñande py ha jahupi la ñande ita ha ñañepyrũ japopo. Ko'ápe ikatu ñamboguejy mokõivéva ñande py ha upéi ñakontinua jey, japytu'u'imi ñakontinua jey. Ha péicha sucesivamente japoíta káda rectángulope ñakompleta peve la descanso. Ha ha'eháicha pe mitã ojapo porãmbaitéva ikatu ojapo oguereko hína la hoga'i ha upéicharõ ambue mitã ndikatuvéma opyrũ hína upéva pe rectángulope.